Enemies ahead. Enemies ahead. Dia so acu pa ngana, lantaran dia so deng laeng. Dia cuma pura-pura cinta pa ngana. Adodo, bukan main ta pe malu, so upload foto kemesraan. Bagimana de pe rasa kalu dia Ladies and gentlemen, please welcome Dia so acuh. Dia so acuh.